Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Anak ako na, Freddy? Di ko nagtatang. Agbasak ti high school. Ay, saan nga mabalin? Agpatingga kay amin iti elementarya. Adol kita na scan nga, trabaho nito balay. Sikat ti maysa ka na kiti pangayuan, ka na kiti adim. Ken sumurot ka iti bangkag. Sumurot ka iti taltalon. Sumurot ka iti bangkag. Tang, kahit ko tagbasa. Urian nyaman na pamuspusan. Agbasa. Nagpursigi ak idi manong nemi itinak panagbasa. Agasem. Tas nga pulo kaming nagkakabsat manong nemi kat siyak ti may kadwa. Manipod iti inauna. Nagrador lang iti elementarya ti manungek manong nemi kalpasan na insardengnan kat tumultulungan iti balay, tumultulungan iti bangkag, iti talon, pasaray sumrek ni tatagmet iti construction. Nakaad-adu kami. Nakakurkurapay kami. Marigrikat kami. Inpursig karod manong nemi tinagbasa iti high school. Tapno awan ti problema sa paik iti agriing, sa paik iti mga antikalaban, sa akto agbado, agrubuat nga mapanagbasa magmagnaak manong nemi. Kastawa na iton tilinget ko manong nemi no makadano na ti eskwela, agsukatak ton. Bueno, no pa nagbimerienda manong nemi awan to ti merienda. Bueno, ti araraming iti manong nemi ka nagtibak iti saba sa kulintaan ket isu iti pangmerienda isu pa iti pangaldaw ko. No kasta nga bakasyon manong nemi mapanag-agga iti kabakiran nga gala iti anyaman dita mabaling ko alaen do tiyempo iti pariya iti bakir agala ak mapangko ilako. Do tiyempo ti rabong manong nemi orisan ko nga kaway aming nga kukuha. Agrabungat mapangon to irapen sa kumapan na ilako manong nemi. Konforme apo muspusan. No tiyempo iti pa lungboy manong nemi mapanak to aguli sa tumapan ilako. Kananyaman dita ang mabaling ko nga ilako. At dalayang ikatang ko ti papel, at dalayang ikatang ko ti bullpen, at dalayang ikatang ko. Aging ka manong nemi nga idi pa uniforme awan ti maitad datatang kaninanang nga ikatang ko ti uniforme ken kastamot ten napanak pa nag-uutang manong nemi nga awan ti agpautang kanya. Umutang ka. Ti umutang agad adalam naman ng pagbayad na. Pagalam nga ti pagbayad mo. Agbayad na to antin to makaturpusak. Iti college kakaanon to pay barok. Tiket ngamin kinaambisyon mo. Apo ya. Dakam tupay. Adda basit mabalim mi. Ngam di kita anak mi kasinsin mo. Kami pagbasahan ni data. Aging gada lang dita. Tanda nga rod. Ngam siyak at ti. Nagpursigi at. Nagpursigi ka lang ta. Magamu ka. Ngam awan ti mabaling ko ipuutang gen ka. Tulong nga rod anti. Awan ti mabaling ko itulong gen ka. Aging lalaing kan tumot ngamin. Ay sus apo aya. Hanggang aging lalaing nga kastano sa mua kaya. Patingga ka lang dita. Puri makaredwar kan to high school, din ang naruna nga saan kundo ko makapag-redwar iti college. Manong name iti mismo nga maestra, itinapahan ko nagpatulungan. Ma'am, awan ti maitid ko yung tunulunes nga kontribusyon ko para iti panakagatang ti uniforme. Awan nagpautang kanya, awan ti dadananan kinitatang. Ngayon kayat mo ti madaan. Tsak nung ti makamo. Nga agbayad. Basta. Trabahoan. Un ma'am. Uraan nga trabaho. Maginam jay. Naramor ma'am. Uwan. Ang kadalusan. Aramidam ni amin dalusan. Pagmeriendahan to. Kaya didugan tupen nga mga aldaw. Nakasaysayat nga maestra ni Ma'am Ingrid, isuda kini Sir Berto manong name at padpada nga teachers, kamsan nga padpada ng eskwela at pagisuruan.
Gabat na makita naman tinapintas nga ramid ko manong nemi di pagasdaawak. Ini kanak manong nemi ka di kitay nagalusan di kita anak na agbasbasa sa Manila. T-shirt, pantalon, at tapos sapatos. Ma'am, ito niyo mo aming kanyang digitoy. Pagpagisonay kang ganeta. Nadakalan na ito anak ko nga paadam nga lalaki. Kada isang agbasbasan sa college, Idya Manila. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Manong nemi adut si nasdaaw, makapantalon ako, at tapos napintas ng sapatos ko, manong nemi, nakagwapo akmatin. Sada, perdi nga bisikleta, manong nemi, nga saanin nga mo susar. In time ni Ma'am Ingrid kanya, kit pinatriman ko, aging gana nga na at pagbisikleta ako nga mapanagbasa. Inikakpayan ti sidecar na, manong nemi, nukas nga Sabado kit Domingo, mapanakagatang tibuti lang do. No mapanakagbasa, naka-sidecar ti tricycle ko, wano ti bisikleta, to agawid ak, manong nemi, dumagasak to, kalagiti balbalay, buti lang do. Wain manong nemi aging saan nga napupuutan ti panaglabas ti panawen, idi agraduara ko ni ti high school. Tang, pumarti kay mamit kalding, pagpahalat ti panagraduar ko ti high school. Ay, supat. Pagatang tulatan ni nanang mo ti panset, ambisyoso kang tubit kami. Nga magpatingka ka lang ti high school. Awan sa serbi na ti upat nga taon nga panagbasa, sumalaso, elementary graduate ka man, no high school graduate ka. Ni Ma'am Ingrid, manong nemi, itinaadbahan, alat agbalin na tang advisor ko naman pa sa anak kung nga gan under kang kuana. Ket ko na nakanyak manong nemi, agtest ka, iti scholarship examination. Nung makaruar ka, isupa. Tapos naman itinagsak ko manong nemi, di may pasak, ket may sakon nga scholar. Libre matrikula. Tilayin ka sa pulanan, ket ti pagpletek, mapanagbasa, kasapulak nga ikatang karagitinaskan nga nakatangin, iti panagbasa. Ngayon minsan reknak manong nemi ni Ma'am Ingrid, iti may nga food chain, trabaho, iti parabangon, numalpas ti klasik, iti malem, agsubliak, iti food chain, naging gakti alas 10, wana alas 9. Kastoy, iti pasamak, manong nemi, no Domingo, ken Sabado, full time, iti pa nagtrabaho, iti food chain. When manong, 12 hours nagtrabaho. Na-maintain ko ti gradok manong nemi gapot na pas ba't nga nagbasa. Aging gadintengen ti pa nagturpus ko iti college. Pabagayam tinggan ng igan ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Freddy iti Ilocos Norte nga nagpursigi iti panagadal na iti likodan ti adung ublag panangigawid nga agturong iti balaygi. Ngem nagbalayggin, naggraduaren. Ket tapno maamonyo iti pakabuklan dito nga pakasalitaan ni Freddy Pabagayam. En kay tudinggen ti pakabuklan na into no 12:30 hanggang alas 2 iti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag inak to i-share dito nga page ni Paring Ray. No madama ka agbibuy ita live ti page ni Paring Ray, paki-share, paki-like, paki-follow iti page na. Kadinton mai-upload dito nga video iti YouTube channel ni Paring Ray, paki-like, paki-share, ken subscribe kayo ti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ti page na ket Ray Fiesta Sentenciador Award Pagayam. Ni manong nyo anemi dito, Nemi Ruiz, host ti programa tinga lagip na palabas iti Action Radio DCJ Silawag. Kaya ihawis ko, iti panagsurat yung nato yung programa, kaputa, agur-uray kada kayo digiti agkakarakal a premyo. Imagine ti weekly and monthly prizes, ang agur-uray nga rakal a premyo kada kayo, ti grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kaya nadamay isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Anya pala sa pulin nyo? Di ba? Okay ba? Di madamang agbuibuya kanya kita. Paki-share. Ano ito ni Eddie Salcedo, ni Leia Batangan. Sabaten kini, wa? Okay? Kanin tayo man iyak na halos kan pagyamanan di kiti
mga acknowledge ka kayo no share datoy programa tayo. Kas kini tenka sandali. Kas kini Estrella Haduka iti Hawaii, Leti Carbonel tagabi iti Singapore, ni Violeta Sagwanit iti Hawaii, Erlinda Estabilio iti Hawaii, ni Merly Bira iti California, ni Marolin Mayulin Luna iti Pinili Ilocos Norte, Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, asnamatan ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Rosita Busca iti Canada, ni Minda Manguwagi iti California, ni Crisaline Dizon iti Quezon City, Paulina Balwalwa Bautista iti Hawaii, ni Mami Lucy Damo iti Hawaii, ni Ruth Garcia iti Saudi Arabia, ni Sencas Galapon iti California, ni Abalayan Narding Gawiran iti Lawag City, Abalayan Narding at may sakalag iti grand finalist tayo. Ni Ramil Belges iti New Zealand, nastawat ni Mark Haji Fernandez iti Paris, France, ni Oscar Biado Sr. iti Alaska, Imelda Colonna iti North Carolina. Thank you. Kanakayami nga sa kabada. Aging kangarot ito sa walin tumaning nga video, may upload, wano may live, dito'y page ni Paring Ray, kenti YouTube channel na. Salamat iting kay panagbuya.